Helo, chi'n gwrando ar radio CARREG HIRFAEN. Ie wir, plantos CARREG HIRFAEN sydd yma, ac yn ein rhaglen heddiw, rydym am sôn am cadw'n ddiogel wrth ddefnyddio'r we. Mae'n gwybod sut i cadw ddiogel ar lein yn bwysig iawn. Yn gyntaf, dyma cwestiwn mawr i chi. Beth yw'r we? Yn syml, rhwydwaith o gyfrifiaduron sydd wedi'u cysylltu gyda'i gilydd mwyn i bobl fedru cyfarthrebu yw'r we. Defnyddio'r we drwy gyfrifiadur, tabled, ffôn symudol a llawer mwy o ddyfeithiau. Mae'r we yn rhan bwysig o fywydau bron pawb erbyn hyn. Gallwn siopa ar-lein, chwarae gemau efo ffrindiau sydd yn bell i ffwrdd, a danfon negeseuon a rhannu gwybodaeth. Mae'r we yn wych, ond mae'n rhaid i ni fod yn ofalus wrth ei defnyddio. Cyn sôn am sut i gadw'n ddiogel ar y we, dyma gan i chi. Dyma bethau bwysig i gofio wrth defnyddio'r we. Mae popeth yr ydych yn ei roi ar y we yn gallu aros yna am byth, felly rhaid bod yn ofalus iawn wrth roi lluniau a gwybodaeth ar y we. Sicrhewch nad ydych yn rhoi gwybodaeth personol i bobl ddieithr wrth ddefnyddio'r we. Mae gwybodaeth yn cynnwys eich enw llawn, cod post, rhif ffôn, cyfeiriad, gwybodaeth am ein cyfrinair ac enw eich ysgol. Defnyddiwch enw arall pan ar-lein. Gwnewch enw i fyny. Peidiwch sgwrsio gyda phobl nad ydych yn adnabod ar y we, ac yn bendant peidiwch trefnu gwrdd â pobl eich chi wedi ei gyfarfod ar-lein. Ni allan bod yn siŵr pwy yw pwy ar-lein. Mae hyn yn bwysig iawn. Gall rhywun esgus bod rhywun arall ar-lein. Cofiwch ddilyn negeseuon sydd yn dweud eich bod wedi ennill rhywbeth, fel iPhone neu wyliau. Wedi'r cyfan, sut allwch chi ennill os nad ydych chi wedi trial cystadleuaeth? Chi'n gwrando ar radio CARREG HIRFAEN. Dyma rhai pethau arall sydd angen gofio. Peidiwch byth ag ymateb i aled ffôn gan rhywun yn dweud bod firws ar eich cyfrifiadur. Mae gosod cyfrinau'r cryf yn ffordd effeithiol o aros yn ddiogel pan fyddwch ar y we. Mae angen i chi drin eich cyfrinau'r fel eich brwsh danedd. Rhaid dewis un da. Peidiwch â rhannu gyda neb arall. A chofiwch ei newid yn rheolaidd. Mae'n bwysig ymddwyn yn gyfrifol ar-lein. Nid yw yn syniad da i ddweud pethau cas am bobl ar-lein. Peidiwch rhoi lluniau o bobl eraill yn gwneud pethau gall achosi embarrass iddynt. Mae bwlio ar-lein yn cael ei alw yn seiberbwlio ac mae'n beth difrifol.
Os ydych yn gofidio am unrhyw beth neu ddim yn siŵr, cofiwch logio allan a dweud wrth eich rhieni neu oedolyn cyfrifol. Mae'r we yn lle defnyddiol a ddiddorol iawn, ond gwnewch yn siŵr nad ydych yn gwario gormod o amser ar-lein. Cofiwch fod yna pethau arall diddorol i'w wneud. Mae gwario gormod amser ar-lein gallu bod yn niweidiol ac mae gallu troi'n obsesiwn. Mae mwy o blant a phobl yn berchen ffonau symudol nag erioed, felly mae eisiau bod yn ofalus, nad ydyn yn mynd yn orddibynnol. Mae'r we yn rhan bwysig o fywydau bron pawb erbyn hyn. Mwynhewch a chofiwch fod yn ddiogel wrth defnyddio'r we. Diolch am wrando. Pob hwyl!